Ka meumada nyang keurah ulèe. Nyan huköm. Ha. Teurimong hai teurimong lam logika, lagèe nyan huköm jih. Mazhab Syafi'i. Ha, mazhab Syafi'i. Nyan. Lôn ulang. Bak meutuléh walau ba'dhu sya'ratin wahidatin lil ayati, meumada walau sebahagian, sebahagian. Ôk nyang satu, sebahagian sikrek ôk. Ôk nyang sikrek nyan bahagian jih, kon seuluruh sikrek, kon mansiôn. Sikhan surah tanyoe. Nyan meumada. Di dalam geuôi surah, geutamah surah. Walau kanal mamsuhu ba'dha sya'ratin wahidatin fa innahu yakfi. Jikalau nalah yang disampuhkan, yang disapukan, itu sebahagian dari satu helai rambut, fa innahu yakfi, maka sesungguhnya sapu itu meumada. Nyan kon meusiôn pih, bahagian daripada siôn meumada. Ha, oh nan ku Fakrul. Nyan ôk tanyoe. Nyang batasan jih lah. Berarti ôk nyang na lam batasan ulèe, teukeudi geurah kon meusikrek pih. Han trok sikrek. Seuparoh daripada siôn. Jeuet meumada. Bak surah rah ôk. Berarti paling ringan tueng uduk rah ulèe paling simpel. Meunyoe rah jaroe, bunoe batasan rah jaroe. Meunyoe rah muka batasan. Oh, meunyoe muka batasan bui tamong lam batasan had muka. Tapi nyang ibarat inoe kan ba'at, ibarat. Ba'at nyan leubeh daripada nisfu. Han. Nisfu, meunyoe ba'at, item jih ba'at nyan adalah nisfu, item ba'at nyan leubeh daripada nisfu, item ba'at nyan kureueng daripada nisfu. Nyan ba'at. Ha. Bak ujong ôk jra tak jeuet ya? Jeuet. Meunyoe nyang ka muphom lé nyang ka geutuléh. Teuh matan. Walau geugayah, geugayah keu jeuet. Ha. Ha. Kiban ku Fakrul, bak surah nyan. Ha? Ujong tu jeuet. Jeuet. Tapi syarat. Beuna lam batasan ulèe. Contoh ôk bak teungoh. Nampak? Ha. Geukheun ukeue. Qalal Baghawi. Berkata Imam Baghawi, "Yanbaghi alla yajzi'u aqalla min qadrin nasibati." Dan berkatalah Imam Baghawi, sepantasnyalah bahwa hana meumada ianya sampôh akan seukureueng-kureueng daripada kadar ubun-ubun. Kheun Imam Baghawi, meunyoe kureueng daripada kadar bak pupuk, bak ubun-ubun, menurut beliau han meumada sampôh nyan. Nyang toh ubun-ubun. Wa hiya ma baina naz'ataini, dan bermula dianya ubun-ubun itu barang di antara dua boh sulah. Naz'ah. Naz'ah galeh likot ba meutuléh lé. Di antara dua boh sulah nyan. Ubun-ubun, bahasa tanyoe pupuk. Menurut Imam Baghawi, beliau na berpendapat, na pendapat beliau bahwa han meumada kureueng daripada batas ubun-ubun, han jeuet menurut beliau pih. Khusus menurut beliau lé. Alasan beliau neumé hadis, li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yamsah aqalla minha. Karena sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak menyapu ianya Nabi akan sekurang-kurang dan daripada demikian kadar. Nyan geuôi bak minha nyan geupuwoe dhamir jih bak kadar. Ha ta'nits, tapi geupuwoe pada kadar. Wa hiya, dan bermula dianya kadar sampôh nyang meunan, riwayat an Abi Hanifah rahimahullahu taala. Menurut riwayat Imam Abu Hanifah seperpeuet. Ya. Wal masyhur, dan pendapat yang masyhur, anhu, daripadanya sampôh, wujubu mashur rubu', itu wajib sampôh seperpeuet. Ha, masyhur tapi. Apa masyhur? Ha, takalon pendapat Imam Baghawi. Geuôi dalam bak surah pendapat Imam Baghawi dhaifun. Dhaifun. Pendapat nyang geupeugah sikureueng-kureueng jih beuna tarah seperpeuet Atau beuna tarah sikureueng-kureueng kadar, apa? Kadar ubun-ubun, basa tanyoe pupuk, beutrok kadar nyan, beubèk kureueng daripada kadar nyan, meunyoe hana geurah kadar nyan, han meumada. Pendapat nyan dhaif. Bahkan geutamah huköm mukhalifun lil ijma' kama alamta. Kama alimta. Han. Bak kheun la yajzi nyan, nyan berbeda ngon pendapat nyang tuléh nyoe, ngon ijma' boleh berbeda. Ha, ti hana kuat pendapat nyan. Nyang ilikot walau geugayah nyan, nyan nyang kuat. Siôn ôk atau sikhan ôk geurah meumada. Inoe geutuléh, na pendapat Imam Baghawi han meumada. Bahkan beliau niriwayat lagèe contoh riwayat Imam Abu Hanifah. Nyang masyhur, pendapat nyang masyhur pakiban? Pendapat nyang masyhur seupeurpeuet. Ti meunyoe takalon pendapat Imam Baghawi, seupeurpeuet dong. Ha, nyan pendapat nyang masyhur. Masyhur kan dalam dentée nyan nyang kuat. Masyhur. Masyhur golom dentée teuh ka masyhur. Ka masyhur nyoe kan istilah dalam minhaj nyoe kan. Nyoe kan istilah dalam minhaj. Kon ata lam matan minhaj, kon istilah ata idéh, idéh aturan baku. Nyoe contoh kan geutuléh masyhur bak tentang jumlah nabi. Jumlah nabi pendapat masyhur kan 313, ataupun jumlah seluruh para nabi pada 124 ribèe. Masyhur. Makna masyhur idéh, masyhur diketahui. Pendapat nyang sahih, adamu hasrihim, hana batai. Nyang bak jumlah para nabi. Jumlah para nabi dan jumlah para rasul hana batai. Keu teuntang nyang keu jumlah pendapat nyang sahih. Wa sahih adamu hasrihim. Hana batai. Nyoe meunoe cit. Nah, nyang kuat likot meunoe. Nyang masyhur seupeurpeuet. Man pakon bak minha bunoe? Geupuwoe nyan minha nyan, minha nyan geupuwoe daripadanya kadar. Dan hana geusampôh ya Nabi daripada sikureueng-kureueng daripadanya kadar. Nyan bak kadar geupuwoe. Di dalam ilat hana meumada alasan geumé bak Nabi. Min geuôi minha nyan, minha, min qadrin nasiyati. Geuôi minha, ha nyan min qadar. Walam yuzkar dhamir, dan tidak ditazkirkan akan dhamir. Liiktisabihi ta'nis minal mudhaf ilaih. Karena sangkot paut jih mudhaf ilaih jih ta'nis. Berarti meunyoe surah taneuk puwoe keu bak masalah ta'nis, ta'nis majazi jeuet kheun. Nyang mudhaf, geukalon mudhaf ilaih jih ta'nis, mudhaf jih tazkir nyan jeuet, berarti bak mudhaf ilaih, bak mudhaf nyan taboh meunyoe teukeudi taneuk puwoe dhamir bak mudhaf jeuet tapeugét deungon beuntuk dhamir tazkir, ta'nis jeuet. Keu tazkir cit ka hana khilaf. Keu tazkir, keu ta'nis jeuet. Meumandang mudhaf ilaih jih ta'nis. Na ta ta'nis. Ukeue lam. Di meusaboh kadar pupuk na. Ha ta'nis nyan, ha dhamir ta'nis nyan. Kadar pupuk. Bak kadar, bak kadar geupuwoe. Kadar mantong. Ha, kadar keu lafai hana ta. Ha. Dan geupeugah minha. Ha. Ta'nis. Ha nyan kan ta'nis. Ya. Sedangkan geupuwoe ka bak tazkir. Pakon hana geupeugah tazkir, meudeh nyang cocok kan tazkir. Dia minhu, ya. Ha, meudeh ka minhu meunan, pakon meunan. Karena kesesuaian jih pat mudhaf ilaih jih. Karena pat mudhaf ilaih jih. Ta'nis. Meunyoe meunan jeuet. Na mantong na ilah untuk jeuet ta'nis. Arti jih hana menyalahi lom dalam undang-undang. Lam undang-undang puwoe dhamir, antara na pat sadeue dan teukeudi tapeugah nyan dhamir tapeugah meunan tapuwoe tapeugah nyan ta'nis majazi karena geumeumandang keupada mudhaf ilaih jih ta'nis jeuet dah. Ha. Hebat. Ha. Ukeue lam. Wa khamisuha ghaslu rijlaihi bi kulli ka'bin min kulli rijlin lil ayati. Dan bermula yang kelimang daripadanya peureulée wudhu, daripadanya rukun wudhu itu membasuh dua kakinya seseorang. Bi kulli ka'bin, beserta mata kaki daripada tiap-tiap kaki. Pakon teuma wajéb rhah dua kaki? Lil ayati, karena dalil jih ayat. Ya, bak bikullin bunoe nyan bi nyan dengan makna ma'a. Bikullin di dalam al-ba bimakna ma'a. Ba nyang na bak bikullin nyoe dengan makna ma'a. Jadi rhah tiep-tiep daripada dua gaki beserta dua mata kaki. Nyan nyang wajéb geurhah. Bak bikullin dengan tiap-tiap nyan, bi nyan geuboh makna kon bi. Tapi geuboh makna dengan makna ma'iyah, ma'a, beserta. Ha. Nyang toh teuma mata kaki, takalai dalam. Wa qauluhu min kulli rijlin asyara bidzalika ila ta'addadil ka'bai fi kulli rijlin, fa inna li kulli rijlin ka'baini, wa humal azmani nati'ani minal janibi indal mifsalis saq wal, apa ya? Wal qidam. Tumit, tumit. Wal qadami. Nyang geukheun dengan mata kaki, dua boh tuleueng nyang benjol daripada dua pinggiran di ketika, di sisi mifsal, pemisah antara betis dan tumit. Ha. Pasal dia tumit samping nyan. Nyang meunyoe bak jaroe nyoe, aneuk tumit nyan, katok nyan. Dua boh katok nyan, oh na wajéb geurhah, hana payah trok u teuôt. Bak surah rhah ulèe ateueh jih jeuet hana geurhah. Teukeudi geupeuduek tok geurhah ulèe, geupeuduek bak surah ateueh meunoe sigohlom nyoe. Jeuet geupeuduek ié tok bak ulèe walau lam yuharrik, walau hana gerak. Hana geugrak, hana geugrak jaroe geupeuduek ié nyang ka lheueh nyan, nyan meumada. Maka inan tapeugah paling ringan. Paling ringan bak masalah rhah ulèe. Jeuet hana geugrak. Jeuet hana geugrak ulèe meumada keu rhah. Ha. Ukeue lam au mashu khaffaihima, atau menyapu akan keduanya dua sipatu. Toh hana geurhah gaki, geurhah sipatu. Bi syurutihi, dengan syarat-syaratnya sampoh. Jeuet sampoh hana geurhah gaki ngon syarat-syarat sampoh. Bak surah ureueng pakai batu. Dengan aturan, batu sesuai dalam bab sampoh batu, sampoh sesuai dalam bab sampoh. Nyan jeuet hana geurhah gaki. Wa yajibu ghaslu batini saqbin wa syaqqin. Dan wajiblah rhah batin saqbin, lubang, wa syaqqin, peucah. Teuh ruhueng gaki teuh. Surah ruhueng gaki teuh, muboh keu éh. Atau ruhueng gara-gara teutôb. Nyan batin, batin lam ruhueng nyan. Nyan wajéb rhah. Peucah, peucah nyang deuh. Nyang teuhah gaki, crah gaki nyang trok keunan, nyang keubak trok teuhah nyan, nyan wajéb peutrok ié. Dasar nyan kon, dasar gaki teuh umpama sempurna lagèe biasa, meuteuplah teuk. Nyan bak nyang teuplah nyan pakriban? Wajéb trok ié. Wajéb trok ié. Walau ban teusi. Ah, contoh teukeudi seumbahyang keunan wajéb. Keu hana trok ié gara-gara sakét hanjeuet trok ié, berarti nyang payah beuralih. Lheueh payah beuralih keu tayamum, watèe katarah nyan. Nyang meunyoe umum masyarakat kira-kira watèe hanjeuet keunong ié, tayamum langsung. Umum ureueng. Umum ureueng nyang hana geupelajari khusus, watèe hanjeuet keunong ié, nyang hanjeuet keunong ié gaki. Geutayamum mandum ju. Geutayamum, geutayamum tok. Muka hana geurhah, nyang aturan kan keu meunan. Nyang aturan jih teutap, nyang muka geurhah, jaroe geurhah, watèe trok bak atah hanjeuet keunong ié, geulantau hanjeuet keunong ié nyan. Geutayamum. Ha. Nyoe sôk droe ban, kira hana ié. Ha, paih bak far'un ukeue. Far'un ukeue nyoe. Nyoe silapeh, silapeh nyang ka meurumpok bak tanyoe. Nyang ka meurumpok inoe, teukeudi bak surah, bak tapak tanyoe nyang wajéb tarhah bunoe na ruhueng atau na beukah gaki teuh. Nyang keunan wajéb trok ié. Ya, walau ata dudoe deh, ata datang dudoe. Ruhueng bunoe, ruhueng dudoe. Boh alèe ka tapeuruhueng. Bak tameu'en bola lam uroe, teubiet boh alèh geucui, karhu hana lempet lé. Reunggang. Nyan kiban kondisi. Taneuk pluek sakét. Keu ié. Status lam bab udhu. Ék jeuet han trok ié keunan? Han. Karena geuanggap dasar jih batin, tapi ka geuanggap adalah anggota zahir. Ha. Na musibah lé beukah aki dikab lé kiyong. Teuhah. Ha, keuneuk meukaca dan lain sebagainya. Ya hana tutôp, hana jeuet, hana meulengket. Lheueh teuhah meulengket nyan ka laén, laén maksud, laén surah. Meunyoe beudôh ata putéh-putéh lé manoe nunggu na. Kumbong-kumbong bacut tu na. Duduk kulét na. Nyan na kira. Nyan trok. Sebagai contoh peugantoe kulét na. Nyan trok ié. Trok ié teutarah trok. Nyoe lagèe model nyang teuplah tadi. Ha, sama dengan tanyoe cungkang. Nyang pembahasan jih, teucungkang-cungkang keunan u dalam nyan. Teutan manoe wajéb keunan. Meunyoe bak laén kureueng nyoe, tanyoe nyang na sakét aki lagèe contoh cungkang. Nyang u dalam nyan. Nyang ka geuanggap lubang, geuanggap hal nyang bukah. Seulapeh nyang ka meureumpok, berarti wajéb peutrok ié. Wajéb peutrok ié bak lubang, bak nyang peucah nyang na lam batasan wajéb rhah bak aki. Surah cerah likot. Cungkang. Ruhu nyan. Ah, nyang ruhu. Arti jih, meunyoe ié leubeh mudah. Banda taplè tamong. Ié teuma taplè tamong. Ha. Pertanyaan Gu Fakrul mah meunyoe lagèe duroe pakriban? Lagèe nyang keunan. Duroe pai duek. Ha. Far'un lau dakhalat syauqatun fi rijlihi wa zahara ba'duha wajaba qal'uha wa ghaslu mahalliha li'annahu sara fi hukmi zahir. Bunoe alasan ya teuh pakon wajéb rhah batin, ibarat keu batin, dasar batin watèe ka teuhah. Batin nyan sarat zahir. Jeuet batin dasar kepada zahir. Geupeugah lagèe batin bunoe, batin nyang geupeugah maksud jih dasar jih batin. Watèe ka teuhah dalam bab tueng uduk dalam bab manoe ka lé batin. Jeuet keu zahir. Ya, lagèe contoh status babah tanyoe. Babah tanyoe dua status jih. Anggota jih maksud jih. Anggota lahé nyoe, anggota batin nyoe. Meunyoe teukeudi meudarah, nyoe babah nyoe anggota lahé. Meudarah, arti jih meunajih. Sidroe ureueng meudarah babah geuh, nyan wajéb geurhah. Hanjeuet ngon geurudah babah putéh ka iteubiet kadar putéh ié babah nyan, hana geurhah. Geujieb makanan ataupun pajoh minuman. Nyan mantong meunajih babah. Hanjeuet ngon keuadaan lagèe nyan geuseumayang. Karena nyan meunajih. Watèe manoe wajéb, hana wajéb peutamong ié lam babah. Pakon hana wajéb peutamong ié babah? Karena babah nyan geuanggap anggota batin. Anggota batin meunyoe jih hana meunajih, anggota zahir meunyoe jih meunajih. Babah dua anggota, tergantung keadaan. Nah. Ukeue lom, lau dakhalat syauqatun. Jikalau ditamonglah duroe pada gakinya seseorang fi rijlihi, wa zahara, dan lahirlah sebahagiannya duroe, niscaya jaweueb daripada lau, wajiblah cabutnya duroe dan rhah mahalnya duroe. Sidroe ureueng itamong duroe. Inoe geuboh contoh bak gaki. Tanyoe tapeuneuk peuumum surah. Ateueh nama bak lam batasan wajéb. Ateueh nama lam batasan wajéb, nyoe pembahasan khusus inoe bak fokus jih bak aki. Tamong duroe arti sikhan u luwa, sikhan u dalam. Arti jih luwa, watèe taraba duroe hana habéh tamong. Nyan duroe nyan wajéb beuet. Wajéb beuet. Kasus, na ureueng musibah honda, patah jaroe, patah teuleung. Ha, pokok jih kok hana geuteupeue sapeue ju, di rubah hana geuteupeue. Teupeue tiga kali, kiban pokok jih. Ha, pokok jih kira kiban kasus inti teuh goan laén hana sakét, hana sakét. Jaroe. Jaroe kan. Pi operasi pasang pen leubeh bacut keunoe. Leubeh bacut tok. Leubeh bacut lagèe leubeh. Ha, nyan kiban surah jih. Keu taseumayang, wajéb seumayang. Keu ié, habéh trok. Nyan seumayang nyang laén ka wajéb taqadha. Nyoe lagèe nyoe kasus. Sama lagèe nyoe. Tamong duroe, nyang duroe nyan hana habéh. Hana habéh tamong. Sama balik. Ya, pakon peuleubeh meunan, ya, hana teupeu, pakon tu nyan bak medis. Jadi keudi na jeuet bèk leubeh, bèk leubeh, meunyoe dalam hana keunala. Jadi kan, boleh tambah tahu. Meunyoe lagèe nyan kasus. Nyoe kasus nyata, tapi memang lagèe nyan. Ya, tanyong nyoe kiban huköm lagèe nyan. Nyan tanyong nyang tasem peugah seumayang tengok han sah. Wajéb seumayang. Oh, wajéb seumayang. Nyan geukira ureueng nyang karena uzur, hana. Karena nyang bunoe nyoe han jeuet taplah keudroe dan lain sebagainya. Nyoe payah tapulang bak medis. Ha. Nyan geuanggap lagèe nyan idong qadha. Han jeuet taplah beda ngon duroe dan lain sebagainya. Na cara nyoe payah tajak rumoh sakét. Itu ureueng bak seumayang. Itu tanyoe ka bak ladang seumayang. Itu lagèe kejadian meurasa. Lagèe tu, pas cupang kita ada. Pas juga kau keunong keu seumayang. Nyan meusti pas deungon matan lapor isi ngon seumayang. Pupuk keunan seumayang, keu seumayang, kan? Nyan peue taubah ataupun tagisa keu mantong? Nyan nyata bayan khata. Nyan nyata salah. Walaupun hana sengaja. Nyan nyata salah beutôi. Beutôi. Ha. Dan bayan khata. Geudan meunoe nyata salah. Nyan berarti hana tabunoe hana beutôi. Geudan beutôi, até nyata-nyata jih salah. Salah. Nyang dan bayan khata. Geudan beutôi nyata jih salah. Nyan berarti payah seumayang lain. Nyang kana kira kan reuloh seumayang, mak posisi kan reuloh. Posisi seumayang, ha. Sama cit lagèe contoh geuteupeue lheueh seumayang tu. Mantong lam watèe. Ti seumayang bunoe. Hana sah. Hana geuteupeue-teupeue sampai sipanjang masa. Nyan laén masalah. Hana geuteupeue. Peue masalah? Ya, 22 tak kata. Wajéb meunyoe luwa watèe wajéb kata. Lam watèe wajéb ulang. Ukeue lam, berarti surah jih. Sidroe ureueng tamong duroe habéh tamong. Meunyoe inoe bak aki. Biasa duroe ôn nyang meunan, nah, duroe ôn habéh, ya. Biasa, duroe ôn Umriah. Umriah. Duroe Umriah habéh tamong. Rayeuk, rayeuk, bah. Rayeuk uram, ya. Meunan. Bak carô ureueng cop ôn, meunyoe ureueng cop ôn. Teuh geuseumayang meukarat-meukarat, hana geu. Dan jok kai sampéng nyoe, deuh keurabah sakét keu bacut. Ka duroe ôn. Meunoe ka lheueh seumayang. Nyang kiban huköm seumayang nyang ka lheueh bunoe? Hana sempurna udhu, wajéb geuseumayang hai. Teuh geuseumayang asai hana peurasaan, hai ka lheueh geusuk-geusuk hana. Lheueh nyan hana geumat pih ôn laén, hana geumat lom-lom baju kanduri. Watèe geuraba kali keudua ka na. Umpama watèe geurah haroe kali keudua, ka duroe. Nyoe seumayang nyang lagèe nyoe, berarti bak tueng seumayang bunoe bermasalah. Tueng seumayang bunoe na hal nyang wajéb hana bulut. Itamong duroe nyan, uroe nyan qal'uha, wajaba qal'uha, wajéb cabut. Dan wajéb geurah bak mahal nyan. Meunyoe surah lagèe duroe-duroe nyan lheueh tacabut gadôh jeujak laju. Adak ubit buet duroe lagèe surah duroe ôn nyang hana habéh tamong nyan, teutap geuanggap basahan bunoe na nyang hana habéh bulut. Geutueng seumayang, ka lheueh seumayang. Seumayang nyang bunoe hana sah gara-gara hana éh seumayang, leudoe geuteupeue. Hana hareuem buet geuh sagai, seumayang bunoe hana hareuem buet geuh. Geubri, na geubri pahala ibadah, ateueh ibadah, keu seumayang han sah. Ha, nyan lagèe nyan. Wajéb meunyoe mantong lam watèe wajéb geuulang, di luwa watèe wajéb geuqadha. Pakon wajéb geuulang atawa wajéb geuqadha? Karena tueng ie seumayang bunoe na peukara, na teumpat nyang hana wajéb, nyang hana rata ie. Teuh hana rata ie, bak surah ie kumat duroe wajéb geucabut. Leudoe geuteupeue. Sangkira phon kon geuteupeue, nyan ka wajéb ju. Ha, wajéb phon kon. Tueng seumayang dari sah, dari jaroe mantong. Han. Dari phon lom. Karena hana iduek bak, meunyoe bak jaroe. Meunyoe bak gaki, jeuet gaki tok, karena tertibnya hana wajéb. Kon tertib, peue mualat. Mualat, tertib wajéb, salah ureueng. Mualat bak uduk dan mualat bak manoe hana wajéb. Meunyoe bak gaki, karena gaki terakhir, jeuet tarah gaki tok. Tapi meunyoe iduek bak jaroe, iduek bak jaroe inoe, muka kali rah nembok nyan payah tueng uduk balik. Nyang iduek bak sapa nyan, wajéb tueng uduk. Manoe ka meunan hana wajéb tertib, jeuet keu manoe ureueng seuparoh malam, seuparoh beungoh jeuet. Hana wajéb mualat. Mualat nyan sunat bak manoe, sunat bak tueng seumayang. Tertib wajib, bukan wajib, ya. Teungku nyoe wudu, geuning keu PDP tu pakai baca Al-Quran je. Tu wudu untuk tu ni PDP yang tu. Anjir wudu apa? Geuning untuk baca Quran. Tu pakai baca Quran tu. Kan, mek leh, geuduek, tu wudu untuk meulupi-lupi ya. Kan wudu apa kah? Wudu syarat rukun wudu pertama niat. Peue niat jih? Angkat hadas. Atau niat diri wudu. Nyoe hana niat nyan, niat lam wudu kan geuduek tujuan jih geupraktek pelaksanaan lagèe wudu, tapi hana tujuan nyan keu wudu. Hanjeuet keu wudu. Han. Beda kan? Beda teungoh geutueng wudu, le goe, kon lhèe goe geucok, peuet limong nam. Geuniet peuet limong nam nyan untuk leupie, nyan gadôh meukruh bunoe. Nyan kasus laén. Inoe praktek sagai lagèe keuadaan geutueng wudu, geurah tapi niet hana. Ék jeuet nyan keu wudu? Han. Peukah jeuet hana rukun wudu. Hana niet. Hana geuniet. Ha. Ukeue lom, pakon alasan wajéb rhah teumpat nyang ka geubuet duroe bunoe? Li'annahu sara fi hukmi dhahir. Dasar jih batén. Jeuet teumpat nyang ka geurhah bunoe, nyang ka imat duroe bunoe watèe geubuet, jeuet nyan keu lahé. Sama dengan si boh keu'èe, ka boh keu'èe peureukeuen nyang nyan boh alèe. Meunyoe mantong nyang biasa bulat meunan hana teupeue. Teupeue. Teupeue dah hana lengket lom, hana lengket, hana menyatu. Nyan bang ka ruhueng, bang ka laén. Ha. Fa in nyan sitrun nasara, fa inistarat kulluha. Maka jika tertutup tiap-tiapnya duri, sarat fi hukmil batin, jadilah pada hukum batin. Meunyoe meusarok ngon bak u biasa, meunyoe habéh tamong bak u dalam teut-teut, jejak ai teumpat tamong hana meutupat. Meunyoe lagèe nyan kiban hukum, duroe na i dalam, tapi tamat hana, i luwa hana aju, habéh tamong. Nyoe fa istarat, fa inistarat. Tertutup tiap-tiapnya duroe, man saboh aju. Meusarok nyan man saboh dalam. Sarat fi hukmil batin. Nyan geuanggap batin. Sah wuduknya seseorang. Sah wuduk. Nyan mi tamong lam nyoe biasa duroe peureukeuen. Meusarok bak u, meusarok bak pineung. Nyang hana habéh meusarok. Beda ndeuk ladôm ngon larueng nyoe, meusarok larueng ukèe na bacut, aneuk cungkui nyan teutap ateueh nama rumoh jih dua berarti. Meunyoe deuh duroe hana habéh itamong, arti jih teugeuraba nyoe mantong na duroe i luwa, hana habéh itamong dalam, nyan payah buet duroe nyan. Hanjeuet hana geubuet. Wajéb buet dan wajéb rhah bak teumpat geubuet. Itamong u dalam, nyan i dalam geuanggap hana teupeu-teupeu. Ha, sah ata luwa, hana payah, hana wajéb buet. Ha. Nyan teumasok bak peudam wajéb laku. Ha, keuadaan nyang lagèe nyoe. Kon. Ha, nyoe, inoe karena fokus bak uduk. Berarti kondisi-kondisi nyang laén trok bak manoe wajéb. Trok manoe wajéb na keuadaan nyang lagèe nyan, lagèe nyoe huköm bak teumpat nyang wajéb rhah. Bak qauluhu wajaba qal'uha, gurèe tanyong dalam ci kadang na jawaban ata ureueng sakét bak jaroe peunoh beusoe na. Bak ujong sang na. Wajaba qal'uha. Ujong, ujong, ujong. Wajaba qal'uha bermula zahir, annahu mata kana ba'du syaukah zahiran, usyturita qal'uha mutlaqan. Mufhum ibarat, kita tadi baca, pajan-pajan mantong nalah sebahagiannya duri itu lahé, lahé di bak anggota lahé luwa, disyaratkan akan mencabutnya duri hal keadaan mutlak. Dan ghaslu maudhi'iha, wajiblah rhah tempatnya duri. Ha, nyang meunan lahé lé phon oh nan. Oh nan mufhum gét surah nyoe. Kiban surah jih, seulama deuh duroe nyan lahé di luwa, wajéb cabot dan wajéb rhah teumpat lheueh cabot. Ha, nyan oh nan. Wa fassala ba'dhuhum, neutafsil, neupeugah rincian oleh sebahagian ba'dhuhum, faqala yajibu qal'uha in kana maudhi'ihi yabqi majufan ba'da qal'iha. Wa in kana la yabqi majufan, bal yaltahama wa yantabiqu ba'daha lam yajibu qal'uha wa yasihu wudu'uhu ma'a wujudiha. Lakin in gharrat fil lahmi wakhtalatat bidamil katsir ma'a baqa'i ra'siha zahiran lam tasihha salatu ma'aha wa in sahhal wudu. Nah, berarti pendapat ilikot lé saboh. Lagée surah bunoe, ateueh nama duroe lahé bak anggota lahé luwa secara mutlak tu. Wajéb rhah, wajéb cabot, wajéb rhah. Ka saboh. Sebahagian para ulama neutafsil, neupeugah rincian. Wajéb cabot in kana jika adalah tempatnya duroe bunoe kekal majufan tho. Ruhueng, kekal ruhueng, teuh tacabot ruhueng. Jauf. Teuh geucabot duroe tinggai ruhueng. Teuh geucabot duroe tinggai ruhueng. Meunyoe geucabot duroe tinggai ruhueng, nyan berarti wajéb rhah ulang, wajéb cabot. Nyoe surah cabot. Wajéb cabot teukeudi kekal. Man tanyoe untuk tateupeue kekal na ruhueng hana ruhueng keu hana saboh keupastian oleh. Kadang nyan teusebut tinggai ruhueng, meunyoe binan hana tinggai ruhueng, keu hana saboh untuk taneuk teupeue nyan lé. Untuk taneuk teupeue na tinggai ruhueng atau hana, kan teuntée payah tacabot ilée. Ya, maka nyan keuh ata, bahasa tanyoe ata ihtimal, ihtimal na ruhueng, ihtimal hana. Ata ihtimal. Maka idong ata huköm dari likot wajéb cabot gara-gara meunyoe memang deuh ata tacabot hana ruhueng nyan baru berlaku. Pajan tateupeue hana ruhueng nyan? Ha, sebenarnya huköm cabot bak sét sideh. Tapi na pendapat para ulama. Teukeudi tacabot hana ruhueng sama dengan gée-gée duroe ôn nyang ka hana beukah. Ék jeuet tadong bak ata nyan. Nyang leubeh ihtiyat dah bunoe. Keu tafsilan rincian na. Ba'da qal'i, hana lé ruhueng lheueh tacabot. Nyan barô surah jih, meunyoe kekal lheueh tacabot na ruhueng, nyan surah wajéb cabot, nyan na pendapat. Tapi mutlak bunoe lé, mutlak likot. Pendapat bunoe ka lé saboh, mutlak na ruhueng hana ruhueng, wajéb cabot. Rincian ukeue na pendapat para ulama yang menyatakan teukeudi lheueh tacabot na ruhueng mantong nyan wajéb cabot. Wa in kana la yabqi, dan jika ada ianya itu hana kekal hal keadaan berlobang, bal iltahama yaltahimu, seudaging, menyatu lom, lheueh cabot hana meubri beukah, yantabiqu beuna tabaqa. Ya. Menutup. Tertutup ia. Ba'dahu, sesudahnya cabot, lam yajibu qal'uha, hana wajéb cabot. Ya, nyan na pendapat. Tapi secara lahé lé. Secara lahé, nyoe tafsilian. Meunyoe ateueh tadong pendapat nyoe, yasihu wudu, sah wudu. Ma'a wujudiha, beserta wujudnya syaukah. Secara lahé, bak sampéng-sampéng nyoe, ék na habéh. Walau bacut. Contoh, umpama tanyoe tacupet jaroe teumeunoe. Nyoe karena rayeuk. Watée meunoe tateugon, taculop jaroe lam ie. Bak teumpat nyang nyoe na ék na bulut. Nyang lagée nyoe tateugon jaroe teuh. Bak teumpat nyoe ék na keunong ie. Ha. Berhubung jih bacut bunoe, keunong duroe bacut. Bak nyang jatah nyan na habéh trok ie. Bak tabacut nyan. Ha. Dalam pendapat nyang keudua nyoe geupeugah, sah wudu meunyoe watée tacabot hana lé beukah meulobang. Lakin in gharat, apa makna gharat tu? Bahaya. Jika bahaya pada daging dan ikhtalatat, ka meujampu deungon darah nyang le. Watée tacabot bunoe, lheueh nyan tacabot ka meujampu ngon darah, beserta kekal ulée nya duroe, ulée duroe mantong, ka meunan? Bak zahir. Ulée duroe mantong deuh. Ulée duroe mantong deuh, darah ka na, nyan hana sah seumayang, sekalipun sah wudu. Na peundapat nyang peugah walau na duroe teukeudi tacabot hana ruhueng, teukeudi tacabot hana beukah meulobang. Meunyoe teutôb-teutôb ngon nyan hana teupat lobang, teutôb-teutôb meusarok. Teutôb meusarok nyan lheueh nyan ka hana beukah lé, tinggai darah. Meunyoe tadong, meunyoe nyoe rincian, mana pendapat nyoe? Jeuet meunurot nyan. Meusé na iteubiet darah berarti itu hana sah seumayang meunyoe lam seumayang. Hana sah seumayang. Keu na durau hana peue-peue walau na durau. Na peunapa untuk ihtiyat ilikot. Dari kalon keu rumus leubeh kuat dari likot dah. Buet nyan. Meunyoe ubinan puréh, meunyoe ubinan ubeut, ubeut kabel jih, ubit kabel biasa. Ngon kabel ikat kawat, ikat behel nyan rayeuk bacut tho. Meunyoe ubinan teutop nyoe adak tabot ka hana meupat ruhueng. Nyang na ruhueng ngon labang siat tok meunan. Nyan meunyoe lhok. Meunyoe ubinan keudi tarék, model tarék meunan. Keu glah ka hana ruhueng. Leubeh ihtiyat tabunoe. Takalon rumoh pun leubeh cocok tabunoe. Nyoe na lu durok ideh mutlaqan ju. Nyoe, ateueh nama teutabot hana beukah. Hana beukah nyan meusarok ngon bak u, tetapi na hana lé beukah. Hana meulubang. Hana jeuet keu joh. Hana jeuet keu rongga. Bahkan sah seumayang, sedangkan wudhu sah. Nyang dah? Nyang, oh. Nyoe, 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 keunoe. Meunyoe kon sah seumayang, hana sah seumayang, sah wudhu. Ha, teubalik. Nyoe pendapat nyoe, pendapat nyang peugah meunyoe tabot hana meulubang, sah wudhu. Ateueh pendapat nyang sah wudhu ka teuntèe sah seumayang. Man teukeudi teubiet darah, han sah seumayang gara-gara teubiet darah. Ha.